Haleluya. Ia ile suafa manu malo Yesu Keriso. Ia mate ofolofa ma fatalo fatuai Samoa. Ia mai o fatumtumunga se yo nei. E le fangaloina le pa ia maulunga o le tala le lei o na tulanga falupeina. Ia fatalo fatfoi le aingo Keriso, aingo fatutua. Ia felava se meo e maua mai ele nei au nanga ia fatalo fatu. Suafa manu malo o Yesu Keriso. Fatalo fatfoi na ia mato sponsors. Ia o lo mato ngā lue fatasi a wane nei au nanga. Ia mai se foi tapo inga mau. Ia na ia mato faifi au. Ia whaftai tapo inga whaftai salo. Mawolonga foi le nei a i tū la fiafi. O foi le avanoa ia fai foi na mato no te mea fatasi ia pe mato te ngā lue fatasi. Ia ma le TV se fulu. Ia Pol TV 10. Ia le Remnant Christian TV Samoa. Ia le sunga foi le whawhengainga le whatama. Ia Paulo Mikaele. Ia ai mai se foi le pulenga ma le au nanga a le TV se fulu whaftai le atua le nei avanoa. Ia ua ia saunia matapena ina. Ia ua veai tātou ma au na Keriso. Tātou te moli mawina lona malo. Mawona tātou waso, mawona tātou wavanoa. Ia e au nai mo ia malona malo. Ia whatalo whatfoi le sunga le lia ao ia vaiunga mawhiti. Ia maua le amnoa. Ia mate au na tua ia te oi Samoa. Ia e ala ile au nanga le Emperor for Christ. Por so atau mo Keriso. Ia ile wha malunga. Ale Global Kingdom TV channel. Ia e pei o na iaile nei au nanga. Ala ina ia whatalo whatu ila usunga vaiunga. Ile nei tū la fiafi ma lor so i fua ma lor langi mama. So i fua manuia, te tono naua, mai au nei whatu lima fo i whafunga ngāsio tātou tunu. Ia whatalo whatu ila usunga ulali. Ia le ri u tā wheroi fo i rungori. Tā porkalame le nei tū la fiafi. Ia vi ele. Ala ina i tātou se talo. Ia le tuatu le sunga le li a o ia vaiunga. Ia awari tātou whasoa. Ile nei tū la fiafi. Tala mai le langi le mamalu o oi oba. Paalia foi le vani monimo ngā luenga au a olofa. O lo ulea foi ma te isau o mawhai ei o na mātou. Maua le nei a manoa e whailua e foi ma lo wātu no. I lungo ngālu o pia wale ea. Ai mai se foi o le TV. Le ali e tu maua i a te oe le vi inga. O mātou wala. Ia e maua lunga i lava o wala. Mātou whafteite le ali nei a manoa tama. A mataina le nei au nanga wala au nganga pa ia lau whaunga ia te maua. Si le ai whaunga le whalongo longo a lau whanau. A vea lava lau upo le toi whangu le toi whamanatu. Toi whailoa ia te mātou o mātou tiu te whai. A le mātou whatalitalinga mo oi malo Keriso. Ua lata mai. A wala le wala au ia te oi sul mātou li mātou whaola. Amene. Ia ni a manoa tu ina tuia ma le whaaloalo le sunga le lia ao ias. Ia vaiunga. Ia e whapena o na tala mai. Ia e tātou whaasoa fo ni a fiaf. Ia le tua. Ia e to yeisi stala na ua mai ona e whatalofa le mamalu tātou tunu. Aur vi inga foi mal whaftai a vele tua. Ia o mau foi tātou so tanga masi o tātou. Na o tātou so au na i Samoa e pe o na mboli mai foi. Amen. Ia tulanga o le lato so soni tātou te so tau au i foi. Ioi. Le sunga foi whawhenga ia Paulo. Ia poli whatama foi o le alata foi Samoa. Ia vi ia le tua. O tāpena ina foi le nia wanoa matango fi. Ia ua mawhai foi o na whaso ma. Moli pele tale fe au tale le ina ia fa pe ona longo puia li pe ia na yo tatu tangata. Amen. Au tatu ia ile upu fola le tua. Ile neila i tula fiafi. Ia wa mai se au tu fo ia fa tale no ia le tatu mata upu wa fa u taina fa pe o le tai au fo ma le amatanga fo.
Amen. O le tai au fou ma le amatanga fou. Lo sunga blale ia tanga i tātou tua fale ma le mafale ma sia le tau le tātou tunu nei New Zealand. Ia o le ua amata fou o na mau mali atu le winter. Ia. Wa nga i mai fou i le spring ia ua amata fou i le taimi le tutongo ai le moi fou. Ia. Ia. O tātou aia fou ia ua amata o ulu le lau me mango ma le lau me pula i la i fou i la au. Ia ua amata fou i ona fotu ai mai ia le moi fou ole. Ole Amen. ma nei ole lanu lau ava o lau fanua o New Zealand. Ia e pei lau le tātou mata upu le nei tai au. O le tai au fou ia po le nei fou ia fiafi. O le tai au fou ma le amatanga fou. O le tātou tusi faitau ia o la mau mai le tusi a le ngā luenga. I lona mata upu lua. Ia po ngā luenga le o apostolo lona mata upu lua. Ia lona fai upu mua. Ia se iau antu fai upu e wha. Ia aua ta pena lau tusi faitau lo sunga lale. Ia. Fonga ia ile faitauina wana fionga ngā luenga e lua ia ona fai mua o le fai upu e wha. Mo atu foi le aso Pentekoso sa iai i lātou uma lava i le mea tasi ma le loto ngatasi. Ona whafua se i mai lea o le tālili mai le langi pei se i o le matangi waangi tele mai. Wa tumu umai le fale sa la. Haleluia. Ia. Ia Le o le tatou mata upu nai le nei tu la fiafi. O le tai au fou ma le amatanga fou. Ia o tatou tusi faitau le ngaluenga e lua. Ia alona fai upu mua. Ia se iau atu le fai upu e wha. Ngaluenga lona tau pe lua. Ia fai upu mua se iau atu le fai upu e wha. Ia lau sunga ulale ia. Faitau mai le toe. Faitau bata tusi wha mori.
na wenga lua mo o fa ia whaafungaia le whaitawina o ana awhionga ngā lue ngai lua whai mo o whai upe wha amen ia le ri o atu fo i le aso Pentekoso sai ai i lātou umalawa i le mea tasi ma le lotonga tasi whaafose i mai leo le ta'alili mai le langi peise i o le matangi wangi tele mai wa tumbu umai le fale sa lātou no nofo ai amen o ilo fo i lātou o la lo feiva peise i o le afi wa ina o nofo i o lātou lunga teito tas ua whātou tumbu ina fo i lātou umai le anganga pa ia wa fuai ona tautala i ngangana ese e pei ona fo ina mai e le anganga o le anganga i ate i lātou ia whaamia mai le atua e whaitawina o la nā fionga ia tu maupea i ate ia le vi inga e whaamau amen ia le ri ia pe ona Haleluia. o mai se matua fo i mase au tu mo tātou le ne fiafi o le tai o fou ma le amatanga fou ia na wai whaafonga i le tātou tusi whaitau ia o le moboli mainga o le nganga pa ia po le tūlau i le ele fo i o le nganga pa ia le lalolangi ia pe ona polo ina i Yesu ai te manatu loa i tai ao na e toi mafau le i tai ao si o tātou tunu o Samoa Samoa le tunu o tala lasi ona tai ao ma mea na tutupu ai pe ona iai tai ao whaitaulia o le tala le lei o le tai ao nei mataniu whengai ma le ata o le tai ao nei whale mautuangiang ma le tai ao nei malai ola ma ngā whanga o whenava lai anga iai le tala le lei e le mawhaia o na ngalo o na malai nei sa urua i tō ai le tala le lei to tonu o si o tātou o tunu ia le ri Amen. o le fo ila o tātou o mai le nei fiafi ia lau sunga ulale a me se whaafonga ngā Samoa ia o se urua ia so ua ausia i fo ia le o nganga Global Kingdom TV channel ia le nei fo i miti sa le i mafofowina a o tampina ina i le atua le nei avanoa ia tātou te au ona whaatasi fo i male sunga fo ia Paulo ia me se fo i le o nganga i Samoa e pe ona moli na mai ia le lātou tau au fo i tātou te ngāna lua whaatasi ia se tai au fo Amen. se tai au fo i wa i tonu o tala whaasopito male na lua ina fo i tātou Global Kingdom TV channel ia vi ia le li Amen. mantua o le o nanga male na nauta inga lava ia o le nei au nanga ia au le fina ngalo le tuana le tala le Amen. ia o le isi fo ila ne tai au fo o le tātou nanga nei ia vi ia i pele tua ia wanoa te tala ia wa lava le tala ina o le tala le lei ia Yesu Keriso peila ona ta ua i le tai au ile peila ona ta ua o tai au le tala le lei o lo sapi ai si o tātou atunu ai la le fesili e le fesili o fea na mafua mai ai o fea na mafua mai ai ia o le tatou mata upu le dea fiafi ia o whaau tala ina pe ona e whaafonga mai ai o le tai au fou ma le amatanga fou ina ua tūlau i le ele mai ia le nganga pa ia i le lalalangi Tau sunga ulale pese whapoponga fo i le amatanga o le tatou mata upu Amen. ia nen I le tai au fou, le amatanga fou. nen Amen. Ia pei fo na ia ile ne yaso. Le aso sapati. Ia mantaunia fo ile tuia fa iuteia. O ana nafi le lato waso sapati. Ia tuso le aso fitu. O mai fo ile aso balu ia ile ne yaso. Ia e taua o le amatanga fou. O le aso fou. Ia e pei ona ia fo ia le. Tātou mafutanga leia fiafi. Ia, ale mana ia. O le fou o le tai au. Toi fou ma le amatanga. Ai wana i fou tai au. Ai whaale tonu le amatanga. Ia pe se soani atu le aso. Mai onga. Ele si fesili ele. Ai mafau i le taimi na tapena ai Yesu lo na fio le langi me se fo yo na o le fio mai o le nganga pa ia. Amen. Ai se lava o tu o pe ale fina ngalo Yesu se ia fatino i aso Pentecost. Wa tele aso. O le sa umile ia yo Yesu lo na sto so fo mai. O o taimi mafuta ai. Se lava na le ai do pa vealu Yesu ape ia o tu o se ia ile tu le aso Pentecost. Ona mo body mai ile o le nganga pa ia. O le so fina ngalo le tu la. Faafitaia mo le faafisili. Amen.
O le atua le tātou te au na ma tātou ngā le lue. O le taimi e to tonu ia te ia. So e pule la le atua e le taimi. Yeah, amen. I le matau lia foi o le whenga inga fou. O lo nā tia i to tonu o le whenga inga tuai. A le whenga inga tuai. Nā te fofola ina mai le whenga inga fou. Praise God. I le Paul Kalame ala le atua. Ele i loa e tangata Israelu le Paul Kalame ngā o le atua. Na sila fia le Paul Kalame aina amata mai o i le whenga inga tuai. Praise the Lord. Mataulia foi la o le tala noa le whenga inga tuai. E pei o niata, o niata foi le la foi e ta ua o le shadows. Ai o le reality i le tala noa mai e le tuspa ia o mea tonu ma mea moni. E whātau uina uma i le whenga inga fou. Praise God. Amen. Mataulia foi. Ia o le Pentekoso o le upu e leni e le se upu e pelu. A le la tātou te iei pe ona tau bato se manatu le amatanga wo o atu foi i le aso Pentekoso. E masani le Israelu se aso Pentekoso. Wa le fesiri lea. Amen. O le talitonunga e masani. Ona ia. Ona e mai tau e fo ia. Wai loa e tangata Israelu. Ona o le mea sa tupu i o i lunga o le maungo Sinai. Ina ua malanga mai le no o le au mai tanana. O le whapopo la le tala. E mataulia e whai tau mai o i taimi o le roi pe paseka i o i e kupito. O le aso se furu whala i le roi masina o le tausanga. Amen. Nena whaton wina i ova i a mose. E whai mau roi masina o le tausanga. Ta pena lea i lea se fulu le tamai mamoe. A lea se fulu wha. E tau na whasi ai le mamoe. Aso se fulu lima ma o le roi masina. Ona o ese lo la ia lea. O le whai tau le tuspa ia. E o mai le malanga le nuu i le vai le sami ula ula. Wata tau ona lua aso. Le la e tala noa mai le tuspa ia. E tau no mai le nuu i le po le aso lua talu na uma le paseka. E te tau fo i ana iei. Ia tā, ia uma, ia malama i fo le aso tolu. Wa toe tu le nuu i le si tu. O le vai sami ula ula. E polo kalame mai la le atua. O le whatatia mai o le malanga mai le nuu. Ona whai tau mai lo le ngā o sa pati e fitu. Awa o le tau sa minga le o le Pentekoso. Le uwha manatu li taimile nei. E tangata i utaia. O le amatanga mai na amata mai o le malanga mai lea. O le aso tolu lea ngā. Na ea e ai mose ma le whanau mai le si tu o le sami ula ula. O le teimi tonu ala ngai whai tau mai ei le e lima sfuru o le sa pati e fitu. Whai tau mai lo le ngai ta ua o le lulu wina o ulua i fua. O le afato a ea i fo le nu. O le lua i fua lea o le lato o ne tano e se ma o. O le whai tau mai lo lea la inga wha manatu e tangata i utaia. I le whenga inga tuai. O le paseka o vai aso e fitu. Ia na e tango le wha tele le fitu. Fast food iba. O le tali tonunga. O le whai tau la mataulia la. O le mataulia a whaila le aso sul fasu lima sul fitu loa a tau lo le lulunga o lua i fua. Ona pa popo lo na i le tusa la le toi mai aso sul tolu o a pipa. Pa popo iai ma le masina o sefa. O le masina lo na lua le or kalena folia. E lua sfuru iba o naso. Ona fa popo i fole o fast fulu luaso. E te whai tau le whai i le tuspa ia. E tau no mai i lalo au vai maungo Sinai. I le masina e tonu. O le masina le o sevana. O le tali tonunga la le au skola. Le lopena tau no mai i le aso. A le o le aso tolu. O le aso fa o sevana. Mai tango le whau popo. Mauaila i o le fast food wono. Ai wha mai le atua ia mose no tau no. Wai atu le no. Ia whapa ia ina ma wha ma maina le no. Ia so e tonu. O nga whau popo lo leo ia i o le aso e
tolu le i le whaono, maua i le whaasuruiva. E atoa ia iaso ia o tausaminga ia o vai a saifitu. O le aso la so o ai ma le aso sapati. E atoa ia le whaasuruiva. O le aso le na whamai e te sawa i lungo le maunga. O la amai ai lola ia le ole. Ulfa le mai le ole le afoia. O le tula fono. Le alawa mai ngela lea. O le aso Pentekoso e tutusa le leia ma le whaasuruiva aso. Mai le whaitawina mai o. Mataulia foi la Paseka. Denga maliu Yesu, toe tu mai. O ia o le luai lulunga. O le luai toe tu. Musa o ia o le luai toe tu. Le la whaitau mai la inga whaasuruiva aso. O le 5 aso. Fast-food aso. Ai alo lo Yesu le lai. Whaitau mai lo leo le se furu. E o mai la le aso la lea. Awa ta tawa ngai. La menga le a fio mai ai le atua i sosias. Ai ona o le aso Pentekoso. O le aso i 5 se furu iai aso. Amen. E pei foi la ona iai tali tonunga leu tātou iai. O leu wha mautuina o e kalesia Pentekoso. Ona e tali tonu i le tae au lea. Tae au fou. Ma le a matanga fou. O lea. O le whanau mai o le kalesia. Amen. Ia, peila o le aso lea. O le whaamatu, o le whaamau whailonga ina. Ia, ai se uma tala no atu iai. Ia, maule tātou teimi. Ia, o singa whaapopotu lea. E tusa ma le aso Pentekoso. Pei o uma. Ia le tua, na uman malama le leile. Matua fo ia le so o na oso vale ia fuafuanga le tua. Ioi. O mea lama o mana whatatia. O le alunga le nā o porkalame le tua. Amen. E le mawhaia o na oso e se mai ai le iai lalo le fuafuanga ma le whatatianga o le porkalame. Amen. Ia tātou tanga ila i le tātou tusi e pei o na iai fule nei fiafi o na ua e malama ma silfia ia le mafuanga o le tuuina pe o le nganga pa ia se iau lia le aso Pentekoso fato atau no. Fai mai pe ia fo na fai mai Yesu ele fai ona maliu mai le nganga pa ia se vanga na walu ia lang. Ia. E ia la fesili no fisilingia ia le so ia Yesu a o luma na lona toia fio ele langi lo sunga lade. Ia. Ile ngaluenga mo mua lo fai po ono lo ia ile fesili le so le ia. Ona pone ea e te toe. Ona pone ea e toe fuatai mai ai le malo ia Israel. Amen. Fai malitali Yesu lo fai unga le fai upe fitu. Ua tu ua le tama i lana lava pule. Yes. Pule ale atua. La ua fisilingia e le au soo. Wa fea toe fuatai ai le malo. Ia ai fai mai ia le tali a Yesu. Pule ale tama. Ia wei. Ua tu ua le tama. I lana lava pule. Ai fai mai leo le amatanga o le fai upe vadu. O inae pe e tala mai ai le winga o le tali a Yesu. Ai moa e o tou le mana pe a fio ifo le nganga pa ia i lunga iante o tou. E fai fo i o tou ma mori mau iante o Jerusalema. Ma iuteia o malava. Ma Samaria. E o lava i le tulu inga o le lalolanga. Amen. O lona winga e pe e a e toi va ai le tatala ina o le tali a Yesu le fisilia le o soo. Po o a fea e toi fuatai mai ai le malo ia Israel. E le mawhai o na whaia nei mea. Pe au noa ma le mana o le nganga pai. A tomu o i le avenga iai le pina ngalo Yesu. E le mawhai o tutupu ane mea. Se i vanga na ua fio mai le nganga pai. O le fio mai la o le nganga pai. O le whaataunu wina o se tasi o polo misi. Po o se fuafuanga alualu mamau le tua e ala i le whaatana le ina o le lalolanga. Yo na mai leo se manatu mo le tanto savali ulale. Amen. Amen. Yo le ua to ai to u le hang pa. Ya ona mai leo manatu mo o le fio mai o le nganga pa ia. Desa e fai tawina le tanto tus fai tau i le mata upuelua ya lana foi mo o foi fa. E tanga i ai ulale ma a me se foi fa fonga nga Samoa ma le tanto au fa fonga. I le taimi o ta pena le fio mai o Yesu le lalolangi.
e sau o ia o le Mesia. Sa valo ia. Na valo ia le au perfecta. Ua loa taimi o valo ia le au perfecta le whanau mai o Yesu. Amen. Amen. Ai o le taimi na whanau o Yesu. Ele i whatalia e sis. Ele ia mana ia le lalulangi le whanau mai mai soifua mai o Yesu. A ua loa taimi. O whatalitali Yesu. O valo ia mai Yesu. Amen. Fisili lina. Ai san me na le tapena ina ai se fale le le e soifua mai a Yesu. O le tatou mata lea. I le iai lao Yesu le lalulangi. O ina tapena i le tua lana e kalesia. Aua le nganga pa ia. O le se senga ia o me lua. Na longo mai le fio mai o Yesu o yo le Mesia i le tapena e sis. Ele ia se fale le e fatali ele fio mai o Yesu. Saulo leo Yesu. Faila na ngaluenga malana misione le lalulangi. O ina tapena ia Yesu le o apostolo. Tapena i malana e kalesia. Ia na pe na fetala ia Yesu ia Peteru le Mateo suma le ono. Alo no foi po suma le vandu. O te fai atu nei ia o ia ante oe. O Peteru oe. O te ante ia e la o e kalesia i lunga le nei papa. E le mawhaia fo i e whai toa o seoli o na manu malo iai. Se fuma le iwa. O te avatu fo i ante oe le ki. O te avatu fo i ante oe ki o le malo le langi. O se mea fo i te fusifusia le langi. E fusifusia fo i le langi. O se mea fo i te tālai le langi. E te tala ina fo i lea i le langi. O le kalesia la lea na lato tali malo i le fio mai o le anganga pa ia. I le langi. O le fio mai fo i o le anganga pa ia le ua whaatau nui nai, i le valo anga le atua, i le perfecta o Yoel. Amen. Pia na whai maili Yoelu e lua, alo na whai upu e lusu valu ma lusu luiva. Muli ane, e ui ina ou li lingi ifo ai, lo ua nganga i lunga i tangata uma. O na perfecta ai lea, o tau atali i mau tau a fine. E whai miti o tau toe ina, e loa whaalinga e o tau tau le lea. Lusu malaiva o te li lingi ifo fo i lo ua nganga. I au na mau au na fafine i au nasu. Ia pe o se tala le na i le tapena ina o le ngano pa ia ma fio mai ma tulau i ele le lalulangi. Ia le ana tali ma lo ai le kalesia. Ia po le au so foi ia po le apostolo o ena tapena ina i le tu. E Yesu Keriso. Amen. O ila tau ia sa tali ma lo i le fio mai o le ngano pa ia. La sunga ulale le Ni ele. Pa popo ile. Le tulang. E moni ma wha maoni. I le fio mai o Yesu ele iai se sina. Tapena ina se fale. E tasi leo ngā luenga na fio mai. Yesu tapena ina se loto. Ina ia fio mai le nganga pa ia uai le fio mai le nganga pa ia no fui tono le fale. Na tapena ina e Yesu le loto le tangata. Ina ia mawhai e le nganga pa ia o na fio mai. Amen. Manofo i tono le loto le tangata. Praise the Lord. A tātou mata ia ina wa le tātou mata i taimi ma le aso. Tātou mata lea. E winga i lea fio mai a le nganga pa ia. Lea la pei o na amatanga mai le Pentekoso e leo se upu Pentelu le upu e pelu se Pentekoso le upu eleni. Ai ono mata atu o le mainga o le fio mai o le atua e mamoli mai le tu la fono i le taimi lea ma le aso lea. Le aso na atoa i ai le 5 aso. Talu mai o ina watu lau ele mose ma le no ele si tu o le vai o Yoritana. O le sami ula. E pei fo ila ui o le taimi na toe tu mai ai Yesu Keriso. Le la ta wa Yesu Keriso o ia o le unua i toe tu. O le unua i fua o e na momoe ua toe tu mai. Le la tau turi e tu ai. Ona o le afio mai o le nganga pa ia. Amen. Pila na tau tala le tātou mtau. O tūlanga uma na iai o le emo le wila i lungo o le maungo o Sinai. O le ili o le pua i lungo o le maungo o Sinai ina ua fio mai le atua. O va ainga fo ilea le sava ai i lungo o le afea o pito lunga. A wa o le maungo o Siona iai le fale le
le foi la ina ta'alili le le matangi e o foi la le mainga o le nganga pa ia fa pe I o se laula wa a laula feiva afi I lungo tangata pe la ona e tala noa foi le tatou fa so le ne ia fia o le fio mai la o le nganga pa ia o le ua uma na osi le fea ngai ngā se lau lua se furu le lunga I mai Yesu Keriso o le ata o le ua lātou saingi fea ngai ngā osi le lātou fea ngai ngā mo moli mai lole me alofa e tauami o tonu ina ai I lātou o so se fea ngai ngā e iei upo le fea ngai ngā e iei le mata fai o ia le alo le atua o lona toto e faa mautu ai le fea ngai e iei foi le tūlanga o le faa mau faa I longa ina te iha fo tatou fea ngai ngā wale o osi le fea ngai ngā lea le au mua sifuru lea se lau lua furu ala fai tau so al o ia vai sorry vai unga e le na se lau lua furu na faa talitali mai taimi na fio ai Yesu fa olo le o Jerusalem mai lungo al fale lea ale ala o mai le taimi lea na se lau lua furu ngata le I le o si fea ngai ngā o le ala fa talitali le taimi e fa mau fa I longa ina ai I lantou e avea patino ai lato o tangata o le whengainga. Awa o le winga le, wa le wha mau whailonga le o le whengainga, o le whengainga fau. Le iei whengainga, o le wha mau whailonga le o le whengainga fau, le ngata pena Yesu lunga o le awhiafi. O lona wha mau whailonga ina, o le anganga pa ia. E mana au mia lai o e ma, le wha mau whailonga ina, o ai, o le anganga pa ia. Denga iei nisi, e nisi le talitonu le, I le tafa tolu, o le tangata lona tolu le o le ai ngā tua. E talitonu ia Yesu, e talitonu I le tama, ai makua le talitonu ai le anganga pa ia. Ai o le mafua anga le o le fio mai o le anganga pa ia. E wha a toa le tafa tolu lea. Le anga o le moli mau fo lea. E la bea ai le anganga pa ia. E moli mau le lalolangi. O le upo le atua, o le toto o le paseka. Po le tamai ma moe po Yesu. Ma le anganga pa ia. Ia po na so ni atu lea. Amen. Ia le tua na ua. Au mai fo ile vai ngor tatou butau. Man tua la o le yeina I wha ai longa. Sa mori mawina e tangata. Man tua la le yeile au mata tu whafofo le sa tu. O le wanga nga watu fo le te mo I mele kau. O le hale mele kumu ai tono le whaf. Ya e po le afo se va inga o le ala to va ai fai ma mori ba. Ile o mauti no ele o malmalama tangata I whafo po le mele la tu. A mena fate ia I tangata I na walanto whalongo. Me mo mua na lato whalongo iai. O le ta'alili mai le langi, peise I o le matangi, waangi tele mai. Amen. Ele ia fio le mu mai le nganga pa ia. Na sau le nganga pa ia, fai mai na ta'alili le langi. Peise I o le matangi, waangi tele mai. O le vaenga lona lua na wa aia I tangata fai mai o laulau fai vafi le sa e ta ua. Mai peise I o le afi ua vaevaina ua nofo I o lato lunga. O le isi lea o le pawa lea ma le malo sianga lea. Ma le vaenga I tolu o le whatumuina o I lantou I le nganga pa ia. Ua afu ai o na tautala I ngana isi. O vaenga te tele ia sa moli mawina e tangata ia na I fafu. O le vefo ia li iulali. E se foi mana yo lo mata I le vaenga I sa kuku fafu. Iyo. Wa ngalo la to ia I walanto moli mawina I le mele tu. Atu foi o moli mawe. O tautala ngana ese le se fai lo ngale mo e fatu. Musa la la baita ngata ngala ko le. O la mele nga ke ia le o ia sa fa lo mo fafu. Tole. Sa tangata mato ka ia le o tautala mo matonga. Ole au tule na le tau wa ai ole manusianga ma le pawa le ole nganga pa ia ona au mai le ole vai ngalo na lua ole tanto o tu
Whai mai, o le mautonu o e na iai. Ia le la sa ta ua i le neia fiafi lale ia i lātou ia sa tutu atu i whaamalaba ma lātou vai ai pule ale me le tumu o tangata ia. Whai mai o le whaalinga whaavenga o le nganga e whaosofia ai le ofo ma le mautonu e whaamaunia ai le o atu i le lanolangi au le savali o le tala le. O i lātou ia o tangata le mautonu ia ma tangata ia na lātou whai tala atu. O i lātou ia sa mori mau. Sa whai ma mori mau i le fio mai o le nganga pa ia. E o i lātou ia i tonu le sa talia le nganga pa ia. A le au matamata ia. Lana yele mena tupu muri ane blale ile. Amen. Ile au matamata. E mena tupu muri ane. Ya ngai fo ile alo makamaka po le ase mea. La vetala veo. Ia o le winga le ata tō whapeka kūnga o Samoa whapea le winga. E po polase ia mumulo i a ko ala me la vea. Inga mapumu. E pile whapena tangata i a. Ia matu fo ia tātou wā ai la fo i vai tau. Ia o tātou fo i na so fo mai fo i maula mai tonu fo i o. Nisi fo o tātou e kālesia pio no mai. Ai o e kālesia la i o tātou e kālesia Pentecost. O tātou ngalwenga le sa whai. Ia. Sala veta to i la matamata le. Ma le Frankie. Sala veta to le malaba. Sala veta to i le wanga i kuku fa fo matamata fa malaba ba. Va ai tu le kaukala nganga ese tato fai upu fo ia. Le ka wo ia la vetala fa yo. La menga le fa ali mai le lo fai vai lungo o lo tanga. David. Bo le fisini la sa ka uma mai ai le tai po le nganga pa ia o le lupe. E ona ia le lupe lungo o le papsonga Yesu. Ale wa va ia tu ia le pe o le mori mau o le tu stala e pe. Wa mai le lo fai va ai fa tu sa mai ia le o le lo fai. O la uwa ai. Ai tasili mataulia foi tai milenga fia fei no ile no la wa umana tamu mo e mosel toto. O le papa tai mosel le toto. Tai mosel le papa le toto. Ingo o fei no le no. O le ata o le maliu o Yesu ke riso. Ai o mai lo le to e fia fei no le no. Pai lo le o Jehova ia mose. Ia Alu tala no le papa. Alu e fetalai le papa. Awa e test. Awange e koe sasale. Alu watu lole toin. Ia ongo wahita le whanaua. Ile kele le meo o le fia fei. To mumu ala kulo whaonga lole to e sasai. Kai papa. Oi, ama kulo whaonga le to. Tai lole papa. Ele o le fina ngalo le o le atua. Ele o le fina ngalo moni le o le atua. E alu mose o le fina ngalo moni o le atua e alu mose fetalai i le papa. Ai vai mata ia i whaatanganga le atua na whaatanga ai e mose. O le fina ngalo o le atua, o le mea lalea. O le fetalai. O le taimile nei. O tātou lousi o fonga mo tātou le la whai ma mori mau. E mori mauina. E fola ina, e launga ina, le malo lea. Amen. Leanga fo ina wha leanga ili ti aporo. Wha leanga i oi e tena. Le mafu anga leana tota mai ai lea tua ia mose. Ona sa tau nalo e tala noa i le papa. Onga ia, lo mata mai le taimi lea fio mai ai lo na nganga po ia. Fa ai loa hai langa tasi leo moni mau o le papa te songa le nganga pa ia. O le whao ngā hina o i tātou. O le a whao ngā hina i o tātou fufonga e moli mauina le nganga pa ia. Lengo le wha maita la tus pa i o lau whaiba o le makua tomu a wha o le. O le sifi o le anga. O le maanga e se la i titi. Ai a whao ngā lo si o fufonga. Whao ngā o tātou tangata. E moli mauina le malo lea.
o le tai au fou ma le amatanga fou o le malo lea fa mai Yesu langa o le message lea Yesu sala mo wa lata mai le malo lea lang ka tisili e la wali o le taimi le wa fia malo lo le au so wa fia maua se malo maua fia maua se covenant se malo ea e mapu yai Israel wa le lava fo i polonga i whainga Roma mafu anga le wa tapa i se whainga malo ia wa fo le sau ni a mo ilan fa Sa ili whainga malo. sa ili se whainga malo fou se whainga malo monetai au fou mo ia malo na fina ngalo amen ia o se whapopo atu le tusa malita ongo le ta taimi Ioi. e tau tuli ai le ta la mata amen Ma tu fo i fesilia le au whaiti o ma le au tu le sa e ona ta ua le taimu fan. Fa mai ua iei vaenga po alato winga faalia na mori mawina ai tu langa o le ofo i me o tupu. Fa mai ua sengia o lato mauli ma lato wofo ma fetau tala tala. Laenga lua fa mai ele o kali laia ea i lato uma o e tau tala mai nei. Vaenga tolu e whape fea fo i ona tātou taitasi ma whaalongo atu i lana lama ngangana na tupu mai ai. Ia malvaenga e wha. Fa mai sewa o nā nei tangata i le waina sua maria. Te ilo e le taini pe ona mori mau paulo. Fa mai e le malama lama le anganga i mea o le malama lama le tino i mea le anganga. amen E fiua le nganga e tau whaai noa i le tino i le teitai ai sea langa o le tino. O le mela nga le tupu i la oria matua le malama pei wha ona i le tātala le taimi fo o tātou la iti na la fo tātou whai tala ma whai upu tātou te leo malama ai ina ua pai mai le nganga pa ia le nganga la le tau te tala noa i le nefiafi ma toi te tai tātou le mo le ala ia le ua le on tātou pene amen ese sinau fa popo la le te ta ua ia le ngalon tot ta ua ia le moni mau ta ua ia le mata e foi fai mai tala tu spa ia oro mata mai ia tangata ia te oi mau awa o le sifoi mata o le fai tau tu spa ia ai mata ia te oi ma ta ua sasta mai sasia ia le kamai kiki foi fai mai o le ia ai tau o le wingo lau tala tau la ngola wali ia ina wala tau malama i le nganga pa ia la ngau le whalo ngatu i tangata ia ese mea ngau mai ai o tangata ia lungo le afiafi o tangata i utaya e tau talala le tangata i utaya lana ngangana e peru ia po le ngangana e le ni foi ale lau whalo ngau toli o le watala noa mai i le latu ngangana i le malo le latu te o mai ai o i latu la ia sa fai mau o le winga sa fai mau lenga whanaina i o i le mele te tupu mai lenga sa fe so ani la le awali i le tala inga o le tala le lei amen i vai i onga ia i places sianga la tau o mai ai pono fuanga ia na la tau mai no le alanga o mori ma pe ia le mori ma o le fine sa Maria na fa alongo lo o ia le sa fai ma le au tala e fa au ngala lona si u fonga po lona leo e mori ma wai le mesia fa penga u ma le au ngala wali i longo venga e iai lo la tau o taua ina wa la tau malama lama ma la tau loa le lei le mana o le nganga pa ia le ngau le amen o i foi le iai le tala a Paulo te atao o atu le fai unga so o ia sorry so va ioma ia o mo le tatai ia va ioma o le vai ngalo no tolo sava ia o le mana o le nganga pa ia le o tātou o mai la pe fa fe ona tātou o le ase nga yoinga ale nganga fa ia no fai ia me se fo ila o le fa nga yoinga o le alu lunga langa matafa yoina fio mai ai o le mana o le nganga pa ia le na fa u ina ai peter mana tu o fa solonga nei lalo
ia le na ina ua uma o le faitioga tagata ona tulo leo Peteru Ia. le na fai na launga i lo leo Peteru ma toe faamanatu i le faapotoga iai vaega taua na faamanatu e Peteru Ia. o le vaega muamua o le valoaga a le atua i le perfecta o ioe vaega muamua lenā le sa tatou faalogologo foʻi o faitau atu le taimi o sola e i taimi e liligi foai lona agaga perfecta mai ai ma i le fai upu e suma le fitu lua suma matasi o le vaega e lua o le toe faapupula i le nuu o Iesu Keriso o le alo le atua o Iesu Keriso o le alo le atua na lo o talanoa mai ai le fai upu e lua suma le lua anga ia tu le lua suma le ono o tu suma le ono na sina faata tu al vaenga lea se mai o to Israel e faalongo mai Amen. i le lua suma le to suma le ono o ia o tu ina mai ai le pule tonu ma le silafanga le atua na mua na maua o ia e o tou ma o tou wha mau i le la au ma fasioti i lima o tangata wha le tau pulea na awa mori mau mai Peteru i le moto tangata mai lanto uma ia na iai o le tangata lena o tou wha tau taua i le la au o le ano le atua soifu mana tua le lei o le taimi lea ua mingoi le ngana pa ia haleluya i ia le atua vaenga tolu ona papatisoina lea o e na talia lana upu male fia o lea aso foi ua whaopopo ina ai pe tolu o afe na lo maua i le fai upu i le fai upu le na fasu matasi fai mai lea o le fai ungo o le mata upu o le palkalafa le na ua whaalongo mai i lanto la ia tangata ia sa fai upu mai tua ua whaalongo mai i latou ona tuia lea o latou loto. Ua latou fai mai i a Peteru ma le au apostolo uma se mea matou te fai. Haleluya. Mantua lei o ngaluenga le ala nganga pa ia e sauna te tatae le loto malo le tangata. Fela o iai le tangata na fai upu. Le ua liu sua mai le loto i na wanga lue le nganga pa ia. Se mea matou te whaia. O le ngani fo ila le sa vali ma le alo le tana le lei. Le se mea te whaia mo Yesu. Haleluya. O nei vaenga na, lau suma ulale pe isi vaenga e te fifa popo mai ai le i atu i ta vaenga whao ta upu. O le wina tonu lea lele tala noa ina ua malama le fo ua lantou talia le nganga pa ia. Le la ua fai e lole le tala le ua mori mau ona ua tuia o latou loto le langa fao laina ai tangata e tolu afe o i tonu ala le a mai e le tala paulo la e te maua i le lua konlito e tolu fai upo e ono o le tusi e fasioti o le nganga e faola pe ao na uta ua i le tamata ua le tutaimi o fano o le aso tonu ale ta wio le aso Pentecoso po le fast food po le fitu vai aso fast food viva aso le nga da tupu o i lungo le mongo Sinai o le amainga le ulu fale mai o le tula fono i laulang le na sa wei mose ua fau le no ul povi aulo tau ai le ia o papa ma ai e lua o ulua i papa ma ai ang sa umaltoina na le ale mena tu na malili waita ngata e to tolu wafe ai a fio mai le nganga pa ia i le tae au fou ma le amatanga fou na mawai a nganga fou e fia e tolu wafe to e launga le o Petelu muli ane mawai le lima afe o le tae au fou ma le amatanga fou amen le lefa ma yei paulo i e ale tusi e fasioti ai ale nganga e faola o lo au mai e le taimina fio mai le tua faulu fale mai le tula fono i laulang na fasioti ai tangata e to afe ona o le taritonu amen ai a fio mai le nganga pa ia le amatanga fou ma le tai au fou faola ina ai tangata e tonu afe amen e peila ona iai le tatou faasoa i le nei tula fiafs vai o unga o le tātai. Ale ale tāua o le nganga pa ia.
ina ia whaamau whailongaina oe, whaamau whailongaina I maua. La tau watalia Yesu Keriso e whai mali I ma whaola. Langa te tauami o tonu winai oe ma. A ole fio mai ole nganga pa ia, ina ia e maua le nganga pa ia, ma maua le nganga pa ia. Ea, e whaamau whailongaina ai oe ma. Ole ata lea, ole ata ole whaamau whailongaina ole a whine, ma le ata lii o le atua, ua whaatua ma te tonu ia Yesu Keriso. Ai tā pena I leo oe, langa lele ili mai le pū. Le ngata leo le tongi ola, ma lea, whale whitawha. O le amatanga la lea, ina ia tā maua le nganga pa ia, e whaamau whailongaina ai I tā ua, e tā pena ai I tā ua. Toi tētia ili le pū wha, o ma le atua, e peona tatangi I lunga le maunga, oai, o Sinai, po le maunga o Repa, po le maunga o le atua, ia, o le toi whaapopo atu le tātou whaasoa le whiawhi, mai unga. Te mantua le lawa mai atu langa wa to aile, wa taatia le tai au fou le kalesia, e ala lea I le nganga pa ia. Le lawa to wa umal tai au fou, a wa baba ailo lan tātou I le amatanga fou, lau sunga urale le wa e ta ua nisi o vaenga. O le amatanga fou yana tā ma aile le vaenga muni o le tātou matau. O le tau amata matanga o le kalesia. E sel mana yo se kalesia ula le ai fatumuina uma tangata le nganga pa. Oi di ia hane. Ia le o vaenga mua lava na amata mai ia Peteru le fofoina o le olanga fa le nganga o tangata. Na I ta ua le fai upo torsu ma le vangu. Fai mai ina sala mo ia. Ma ia ta itasi ma ia ma pampati soina o tau uma I le suafo Yesu Keriso. Mo le fa mangalo ina o ngasala. Ona maua lea o tau o le mea fo I fua mai o le nganga pa ia lea. A iei lola le taimi ua foso tai ta ua ma le nganga pa ia ua tatalia fo Yesu Keriso e ve mari I mawhaola. Lea na ua iei ia le ngai o inga lea le nganga pa ia. Na lo ta ua mai le whaasolonga I lalo mai upo whaasu malua anga ia tu I le whaasu malfitu. O le mafutanga ma le nganga pa ia. A whai iei le nganga pa ia I tutonu iante oi. Na lo tala no mai iei le whai upo na whaasu malua. Fai mai e tauna e tu mau ai ma ta upo le au apostolo. E le tauna tu e le eise malu sianga te ese mai ai oi. Tu mau ma ta upo le au apostolo. O le vaenga lona lua fia e mafuta fatasi ma le auso. Aisa, langa na ua tumu oi le nganga pa ia. Vaenga lona tolu fia e mafuta I tapo inga fa le nganga. Na lo ta ua le fai upo na le fai unga le fai upo fasu lua o tofinga o le areto. Matano talonga. Vaenga lo fa au ngā le mana o le nganga pa ia e fai ai vavenga le fai upu na fasu matolu na lo ta ua mai ai. Vaenga fasu mo le fai upu fasu lima o lo ta ua mai ai le tūlanga a iei le nganga pa ia te oe wa iei le mea ta o le lima foa. Na fai mai fai upu fasu lima ua fata ua tu fo I o la tau fanua mauloa ma ua tu fatufa le tau o ia mea I tangata uma ua fata tau I le mativa o le tangata. E angata I lea, fai mai fai upo e fasu ma le ono ua tasi le loto. Ua lantou no nofo pea ma le loto nga tasi le manu I lea aso, ma le aso. Fai upo e fasu ma le fitu, fia le vi. Langa o mea ia lea umai I tonu e le nganga pa ia. Pea fai ola I tātou ma le nganga pa ia, e I tupu le fia le vi I le tua. Fai mai ua lantou vi I antu I le tua, ma ua no faina I le tu, ele nu umalava. A toi ma fai unga fai upo suma le fitu. Ia ole manu lau tile o le tala le. Fa atupu ina le ekalesia. Ma ia to a tele I la tau e whaola ina. Na alo ta ua mai fai upo le na fa suma le fitu. Ia pe o se toi tala antu le ngā luenga le nganga pa ia. Pe a fai iai le nganga pa ia tonu ia te tātou. Ona tupu le o le mea tau o le amatanga fou ia te tau. Haleluia lau sunga ulale isau whapopo. Lei. O ngol ta taimi. Ia, tu atui e fa uma mai ta fa soa. Amen. Mai unga. Ia peia o le nganga o le porkalame le nei fiafi o le ale mea le nganga pa ia o lo faia ia te oi. O lo musu ia te oi. E le tete fo I ngā wai loto ma fina ngalo I la tau sa wha longo. I fafo atu. Ona ua utu fia I le nganga pa ia o la tau loto ma wha peane lo le ia.
fa mai o le ase mea mātou te whaia. Le nganga o le atua le nei fiafi. O le tāla i o le whingalo o le atua. Ia whaola ina le nganga. O na unga lue le nganga pa i o le atua ia te oe. Tal tono na ua ia te oe le whiwhiringa. Ina ua e whalongo longo le nei fiafi. Ai ese fo i le whinga tāpe a whaita te ina le mori maule le nganga pa ia. Na ona tu wantu ai o le ava noa i le nei fiafi. A whaiwa e whaafonga i le upo le atua. O musu wantu le nganga pa i o le li ia te oe. Pamatai le o le ava noa lea e te whapea ne ai. Siasa mea o te whaia. Whai maila le tali a Peteri nā sala mo ia. Ua lata maile malo le atua. Tu watu le nei ava noa. A whai te fia talia le whaoltanga le li. E ala i lo talia ina o Yesu Kiriso. Ia o le ava noa le nei o le atu inantu i ante. Oe, ia e te whai aili tatalo le whaoltanga. Ia ona Fau ila i o le lua whiangainga e pe ona tā ua fo e sunga ia ulale le nea fiafi. Ia ai, o le a mawhaia le talo le whaotanga, ia nea fiafi, ia e whatai tai mai upo le tatalo. Yesu Kiriso e le li o le ola. Yesu Kiriso e le li o le ola. Mo o whalongo i la upu le nea fiafi. O whalongo i la upu le nea fiafi. O talitonu o ngā lue mai fo i lo wanganga pa ia i tonu ia tia. O te tolu ngā lua mai fo i le ngā. O i loa o e na e maliu mo au le tangata angasa. O i loa na e maliu mo au tangata angasa. Le taimi le nei. O taimi le nei. O te tatala ina atu ailo nei loto mo oi. Te tatala ina atu lo nei loto. E te fio ma iai. E te fio ma iai. Ma e fio tu ma wai. Tu ma wai. Ia vea i oe mali i mau ufaona. Vea i oe mo mali i mau ufaona. Yaso uma o lo wolang. Yaso uma o lo. Ai whawhetai lo whaamangalo ina o au le tangata angasa. Whaamangalo ina o au le tangata angasa. Whawhetai Yesu. Whawhetai Yesu. I lo talia ina o au. Lo talia ina o au. E vea o se tasi o umalo. A vea se tasi o umalo. I lo suafa o ole atuai. I lo suafa o ole atuai. Amen. Amen. Ia tui nātu le sunga iau lale. Po ani si vaenga e te tau na teu ina i fo i la rua maafutanga. Whamarusia i pe oe. Ia walau. Rua maafutanga ma Yesu Kiriso. Amen. I ele ia o le whaita wina o lau o le tuspa ia o le whetalai maile o le anganga i ante oe. O lau te talo ia o le lua tala noa lea ma le anganga o le ele. Ia mo le mause ia Yesu Kiriso i sa uo ia ono o lo ia i whaamarianga le tangata na te maua le anganga mo ia malona malo. Ia ni ia le atua ono o le tātou teimi lava Samoa. Ia ono iai nisi o por kalame whai le ni e fiafi. Ia tui nā tui ai lau sunga vai unga. Ia le atua. Ia e mori atu le nganga o le whaafitai. Whaafitai e tu sai malo. Talia ina fo i o ne o nanga i tono lo mota malo lawa. Ia po tonu fo i o lo sa po whea lava o e whaafonga mai ai. Ai iai le manantu le nei i tu la fiafi. Ia e le o lilo le tu langa fo i o lo iaisi o tātou tunu. O Samoa ma le tulanga fo i o lo iai le whaamai. Ona iai leo le manantu le nei e fiafi. A o le i whao maina le tātou polokalame. I o tui nātu i le uso a taitai o le leo lo taitai le unanga le. I le Wellington nei, le soa tau mo Kiriso i Wellington, sunga ia ulale nā futoa. Whai se tano whapitoa a wale whianga iai o si o tātou atunu. Ia mar whaamai e te tonu iai niso iai le loto mafatia. A le ngā luenga le nganga pa ia. Ia o ia le na te whaamawhana ia te uto. Ia la tui nātu le sunga ia ulale. Ia le nganta whai se talo mo le tātou tunu. Ia ma whaamai ai fo i tātou po kalame le ne fiafi. Tātou wifo ma te talo. Ta mai le pupulo au i ne ia le mawhaola. I te le tutuli fo i na ia le mawhaafonga. Wa e sila fia tūlanga umo i aisi o mātou atunu. Mai se le atua na ia mātou whanau. Le atua o alo. Le li ie o le mea lofa na e foa i mai. A wa e sila fia le atua o no whamai. Le atua o mātou wala au. Ngā ngapa i ae o e lava. Yesu e oe o le atua o le whaamalo longa. Ne ia alofa le atua ta malo whangia mātua. O nai whanau le atua wa amia le malanga le maliu maleoti o no whamai. Mātou te tālo ta mā i lau whamā whana.
e te whaamawhanawhana ai o lātou loto. Praise the Lord. Pai atu iau a walalasi ma le mātanga o fie, e te whaawheiloa i ai le atua ma whaamaliaina o lātou loto e ala I lau whaamawhanawhananga tama. Alo whangia nisi o whanau o I whale mai, ai mai se foi nisi o ainga, lo ta oto li ai ona o whaamai le atua mātou te talo, alo whangia Iehova o aulo mātou atua, o le atua o lo whaavai ai se o mātou atunu, le li ie na ia, a fio ifo le mana o lo nganga pa ia, e ngalue ina lea ainga ma lea ainga o iai lau whanau o mau e whaamai, ina ia iai lau whaamalo longa Yesu e, pe ona mātou telitonu oe o le atua o le whaamalo longa, o oe o le atua o Samoa, e te anga le lei ma e whamanuia, ma e whaamawhanawhana, ma e whaamalo lo le ali ia tama. Whamangalo le atua mātou au unanga ia te oe, whamangalo so mātou le whātua ma mātou le telitonu ia te oe, wala ma iai le li, aolo e sila fia mea tama. Tama ua whai une mātou whasoa le nei a fiafi, le iao ma le mana lau upo e peo na luluina le nei a fiafi tama. Tu maua ia te oe le viinga, ai mātou maua o whaamnianga o na o Yesu. Amene, ma amen. Ia le tautua le nā le tātou nanga nei, ia talo I le atua iai manuia o le ali, lungo se o tātou atunu, ia me se foi le usunga I le whatamā foi o le tātou ala ata I Samoa, le usunga Paulo Mikaele, ia whamanuia le atua I le usunga, me se foi le unanga I le ngata foi lea, ia o le sunga I le whatonu, ia Mikaele Preta, ia whatua foi ma le kaele sia, ia tātou maua uma le whamanianga mai le atua le lana whaunga, ia ai ia tu mau I le atua le viinga, le whamanu ma le whanetanga le nei tu la fiafi, ia tātou porkalame lea, ia whamanuia le atua I malolonga ne fiafi, ono le suafo Yesu. So far, so